Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат, эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан республиканы ичинден хапарланы къысха айтып билдирирге излейбиз. Гитче Къарачай районну администрациясыны джыйылыуу болуп, анда коронавирус ауруну юсю бла джыйылыула, тойла, оюнла этмезге деп оноу этдиле. Къарачай-Черкесияны халкъ поэти, журналист, джазыучу Киреев Аскербийге Басманы юйюню аллында мемориал къанганы тартдыла. Махар ёзенни ариулугъуна къараргъа, кирсиз хауасын солургъа кёпле келедиле, алай андан сора кир пакетле къалып кетедиле. Коронавирус аурудан адамланы санлары ёсгенден ёсюп барады. Бюгюн кюнлеге ауруп, больницагъа джатхан 563 адам больницада джатады. Бир кюннге республиканы ичинде 57 адам ауруп больницагъа тюшгенди. Бютеу да алып айтсакъ, 2 джылны ичинде коронавирус аурудан 243 адам ауушханды. Бу ауруу къарыусуз саулукълары болгъан адамлагъа артыкъ да бек къатылады. Бюгюнлюкде ол ауруну джайылмазча Гитче Къарачай районну ичинде оперштаб джыйылып, бир оноугъа этдиле. Ол къаллай оноу болгъаныны юсюнден Халкечланы Зумрат хапар айтады. Гитче Къарачай району администрациясыны тамадасы Байрамукъланы Пахатны джашы Рамазанны башчылыгъы бла районну эллерини администрацияларыны тамадалары, санэпидстанциясыны баш врачы эмда районну прокурору джыйылып, ковид эминаны джайылып баргъаныны юсюнден кеслерини оюмларын айтдыла. Районну болумун игилендирир ючюн эмда ауруу кенг джайылмаз ючюн джыйылыуланы, тойланы, оюнланы, межгитледе джума намазланы 2 ыйыкъны ичинде бардырмазгъа оноу этдиле. Рамазан Пахатович, бюгюн кюнде бютеу республикадача, Гитче Къарачай районда да ауругъан адамла ма бу ковидден кёпдюле. Сиз былай аланы саны азыракъ болурча не зат ишлетесиз ма бюгюн кюнде? Ма бюгюн сиз келген кюн заседание оперативного штаба эте тура эдик. Бу указ главы Карачаево-Черкесской Республики бар, согласно того указа, андан башха Роспотребнадзорну кесини немеси бар, къагъыты. Ма бюгюн да аны алдыкъ. Кесекчик эм терслик кесибизде, былай биринчи, экинчи, ючюнчю волна деп айтылады да, бусагъатда ол дельта деген, биринчи британский деген, мындан сора, къайдам, атлары бла, къралланы атлары бла айтылып, неме этелле, бусагъатда дельта деп алай айтылады да, ол индийскийди ол. Ол бар, бу ауруну биз энди кесибиз сынагъан да этдик, кёрген да этдик. Менича кёп адамла барла, ол кетгенлени Аллах джаннетли этсин. Бюгюн биз аны этерге, кесимден айтама, кесекчик былай неме этген этдик. Иги болду, болду, энди кетди, болду деп. Энди бу кетген да этмеген, ма тюнене кече 12 адам ашыргъанбыз госпитальгъа. Ол нени юсюнден айтады? Первая волна деген, ол первый, второй, третий волна дейбиз да. Ол заманда эм кёп ашыргъаныбыз 12 болгъан эди. Ма тюнене аллай бирин ашырдыкъ. И бюгюн джыйып барысын да эл тамадаланы, бу надзорный службаланы да джыйып, барысын да силовой структураланы джыйып, миллетге айтыргъа керекди. Биз айтмасакъ, ким айтырыкъды? Сёз ючюн, ауругъан да, ёлгенле да бар, Аллах джаннетли этсин. Барысы да бу къайгъы сёзге баргъандан кёп ауруу барады, бир-бирине кёчюп. Сора ма бу немеледен, свадьбаладан. Гитче Къарачай районда ауругъанланы ичинде сабийле, уллула да болгъанларын районну больницасыны баш врачы Джаттоланы Ислам къайгъылы болуп сёлешди. Эмда адамланы сакълыкъгъа чакъырды. Джыйылыугъа къошулгъанла барысы да бир аууздан миллетни сакълар ючюн кёп адам къошулгъан мероприятияланы тыяргъа кереклисин тюзге санадыла. Бюгюн оноуубуз алай болду. 2 ыйыкъгъа джума намазны, гъайыт намазны, дин джаны бла айтсакъ, дин тамада да айтып, аны бла общий барыбыз да бирге оноулашып, аланы джабаргъа 2 ыйыкъгъа. Андан сора ма бу немелени, свадьбала къалайда бара эселе, ол алда эки барды, в основном районда эм уллу. Алагъа барысын да джабдырыргъа, уллу тюкенледе, къайдам, кёп адам кирген джерлени, ол немени, правиланы соблюдать этерча, маскасы бла кирирча, ол бир-биринден узагъыракъ сюелирча, ол затланы этерге деп аллай оноу болду. Тамбладан башлап, ол многоквартирный ол юйлени подъездлерин барысын да ол алгъын джуугъаныбызча джууп, ол немелерин барысын да, эшик алдын болсун, юйню ичи болсун, аланы да обработать этерикбиз. Свадьбала, адам кёп джыйылгъан, бири-бири бла къол тутхан, къучакълашхан, маска салмагъан, вакцинация этмеген. Мен кесим этдирген этгенме. 12 адам юйню ичинден этдиргенме вакцинаны. Районда 8000-ден кёп адамгъа этгенбиз биз, 8050 адамгъа. Вот, 8050 адам. Ма аны ичинде вакцина, бу укол этилгенден джангыз бир адам джарсымагъан. Мен кесим юйню ичинден танышым, къайдам, тенгим 12 адамгъа этдиргенме. Кесим этдиргенме. Кърал тамада айта эсе, республиканы тамадасы, республиканы тамадасындан сора да Роспотребнадзор, барысы да айта эселе, врачла айта эселе, айтхан затны этерге керек да, бир уноугъа келирге керекди миллет. Хар бири врач болуп, хар бири кесича унау этип, хар бири кесича унау этип, ауаз берип турса да, болмайды. Адамла ауруп баргъан этелле, ёлген этелле адамла. Къайдам, джаш адам кетди, ма кёп болмай, Аллах джаннет этсин, бу аурудан. Аны аллында, къайдам, бусагъатда мен сизге кёргюздюм ауругъанланы. 12, 9, 20, къайдам, аллай джаш адамла ауруп тебрегенле. Ким келип бизге айтырыкъды муну? Къытайдан чыкъды эсе, Къытай ма бюгюннгю кюнде да ауругъан джокъду. Саулай къралны башына келген затны барыбыз бирге бир унаугъа келип джапмасакъ, бу эм багъалы джашауду да, джашауну алгъан ауруугъа адам къоркъуп, ёрге туруп, неме этерге керекди. Аллах айтса, эки ыйыкъдан намаз да этилир, джума намазла да. Той да бары. Той да бары, но эки ыйыкъ дейбиз да, эки ыйыкъны, ол эки ыйыкъ этилсе, ол юзген этеди аны. Ма былай бир-биринден пиченнге от салыннганча, бир-биринден кёчюп бара эсе, бу да аллай бир затды. Эки ыйыкъ чыкъды, бир тохтагъыз дегенди. Ол уллу зат тюлдю да. Алгъын этип тургъанбыз алай. Бюгюннгю кюнде маска да бар, дарман да бар, не да бар. Биринчи джукъ да болмагъан заман болуп, ол заманда джунчугъан да этдик. Биз джунчумадыкъ, саулай мир, саулай джерни башы джунчуду. Бюгюннгю кюнде небиз да бар, врачларыбыз кючлю. Къайдам, коечный фонд деп айтылады, аллайыбыз бар, кислород бар, не керекди? Бюгюннгю кюнде просто бир унаугъа тынгылап, хар бири кесича айтып турмай, бу бир унаугъа тынгылап, барып кесек, кесибизни эсгерсек, тыйгъан этерикбиз. Бюгюнлюкде бизни республикада COVID-19 эминадан сакълар ючюн ачха тёлемегенлей юч тюрлю вакцинаны этдирирге боллукъду. Районну башчысы адамланы вакцинацияны этдирирге чакъырды. Бу джукъгъан ауруудан кесибизни сакълар ючюн врачла айтхан затланы этерге кереклисин да чертди. Халкёчлени Зумрат, Урумов Ислам, Гитче Къарачай райондан джангылыкъла. Тюнене Черкес шахарда муслиманланы Къурман байрамгъа аталгъан гъайыт намазларын межгитни имамы Качиланы Казим хаджи этдирди. Бюгюнлюкде хар бир джерде да коронавирус ауруу кенг джайылгъаны себебли межгитледе кёб адам джыйылмазча мадарларын этедиле. Намаз этген хар бир адамны арасы метр бла джарым болургъа тыйыншлыды. Ол джорукъну сакълаб, озгъан кюн гъайыт намаз этилиб, Качиланы Казим хаджи Къурман байрам бла алгъышлады. Бушуу хапар. 98 джылында Уллу Ата джурт къазауатны эмда урунууну ветераны Къозбаланы Гокка арабыздан кетди. Аны юсюнден Халкёчланы Зумрат хапар айтады. Миллетибизни ичинде уллу махтаулу юйдеги ёсдюрген адамларыбыз кёбдюле. Аланы бириди Уллу Ата джурт къазауатны эмда урунууну ветераны Айбазланы Хаджини къызы Гокка. Ол баш иеси Къозбаланы Мухаммат бла кёб къыйынлыкъланы юсю бла ётгенди. Ата джурт къазауат, кёчгюнчюлюк. Мындан кетгинчи да, анда да бек къыйын эди джашау. Къыйын болса да, кюреше эдик ёлюб къалмай джашаргъа. Сабанланы, будайланы оруб кетгенден сора, анда-мында тюшген будай башчыкъланы джыйыб, машокла бла, аланы алыб келиб, юйде тюйюб, будайчыкъларын алыб, тирменнге элтиб тартдырыб, алай бла джашай эдик. Аны да джыяргъа къоймай эдиле, объездчикле джетиб, уруб, тюйюб, атла бла. Алай къыстай эдиле, ма ол джыйгъанчыкъларыбызны да урамай. Энди къыйналсакъ да, кечиндик, кюрешдик. Аллахха шукур, энди бюгюннге джетдик. Андан бери келди, ол да Къазахстанда болуб келген эди. Тогъуз сабий, 10 сабий джаратылды. Бири анда ёлдю, тогъузу сау. Ол тогъузуну да бири мында ёлдю. Алай а ишни сюйгенлери бла, Ата джуртха кертилей келгенлери бла уллу, махтаулу юйдеги ёсдюргендиле. Тогъуз сабийни тюз джолгъа салыб, баш билимле да бергендиле. Кёб медалла бла махтау къагъытланы иеси Гокка арабыздан кетсе да, ол миллетибизге джарагъан, иги халиси болгъан джашла бла къызланы ёсдюргенди. Къуру бир юйдегиден юч халкъ артист чыкъгъаны барыбызны да ёхтемлендиреди. Ала Россия Федерацияны махтаулу артисти Ёртенлени Борис, Къарачай-Черкес Республиканы халкъ артистлери, фахмулу джырчыла Тамара бла Акълима. Воровать колхозное добро вздумали, да? Эй, а ну бери свёклу! Ну и что? Жри, я тебе говорю, жри! Не надо! Жри! Не надо! Не нравится, да? Уллу Ата джурт къазауатны ветераны, къазауатны биринчи кюнюнден урушха тири къошулгъан Къозбанланы Магомет бла Гокка сабийлерин ата джуртларын сюерге, джашауда тюз атларгъа, ишни сюерге юретгендиле. Халкечлени Зумрат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, энди сизни рекламагъа къараргъа чакъырабыз. Лето будет чудесным с Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельное бельё, одеяла, дивандеки, скатерти, полотенца, халаты и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Наличный и безналичный расчёты, а также кредит. Черкесск, улица Октябрьская, 321Б. Телефон: 8 938 030 30 50. Инстаграм: «Жасмин Элит Текстиль 09». Диваны «Сканди» от «Ангажемент». Лёгкость на стройных ножках. Приятное ощущение чистоты в вашем доме будет постоянно, ведь робот-пылесос с лёгкостью проезжает под диваном и обеспечивает ежедневный уход. Весь июль получайте максимальную выгоду от покупки трендовых диванов коллекции «Сканди». «Ангажемент». Мебель, интерьерные решения. Город Черкесск, улица Октябрьская, 392. В эфире «Радио России Карачаево-Черкесия». «Радио России» расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — «Радио России». Настраивайте «Радио России Карачаево-Черкесия» на частоту в своих населённых пунктах. Уважаемые налогоплательщики, Управление Федеральной налоговой службы по Карачаево-Черкесской Республике сообщает, что в связи с процессом модернизации налоговой службы, направленной на повышение качества налогового администрирования и улучшение условий предоставления государственных услуг, происходит реорганизация в форме присоединения. С 30 августа все межрайонные инспекции Карачаево-Черкесии присоединяются к Управлению Федеральной налоговой службы России по Карачаево-Черкесской Республике. Все налогоплательщики Карачаево-Черкесии будут состоять на учёте в управлении. Приём налогоплательщиков продолжит осуществляться во всех операционных залах, которые действовали до реорганизации. Контактный номер центра: 8 800 222 22 22. Обращаем внимание, что в связи с реорганизацией с 30 августа изменятся реквизиты получателя средств для уплаты налоговых платежей. Подробности на официальном сайте. В государственную телерадиокомпанию «Карачаево-Черкесия» требуется звукорежиссёр со знанием и опытом работы с микшерными пультами и программами. Обращаться по адресу: Черкесск, улица Красноармейская, 51, или по телефонам 22 04 75, 22 05 47. Роскачество тестирует качество окружающих вас вещей, чтобы вы освободились от проблемы выбора и могли посвятить себя по-настоящему важному. Мы работаем для вас. Россия Федерацияны махтаулу культура къуллукъчусу, журналистлени эмда джазыучуларыны союзуну члени, «Маметекей» деген сабий журналны баш редактору Киреев Аскербий Сююновичге мемориал къангъасын такъдыла. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Китап басманы юйюнде кюн сайын беш миллетни ана тилинде газетле, журналла чыгъадыла. Мында кёп джылланы ишлеп, газет, журнал чыгъарыугъа да кесини уллу юлюшюн къошхан Киреев Аскербий Сююновичге мемориал къангъаны салдыла. Ол къайсы бир журналистча ишчи адамланы, ариу халилери бла джаш адамлагъа юлгю болгъан фахмулу сабийлени, джашланы юсюнден джазгъанды. Джазыучула бла, джырчыла бла, назмучула бла уллу шохлукъ джюрютгенди. Къарачай-Черкесияны халкъ поэти, джырчы Кечерукъланы Байдыматны назмуларын, джырларын ногъай тилге кёчюрюп, «Маметекей» журналда басмалагъанды. Бюгюн бери Аскербийни мемориал къангасын ачхан митингге да келгенди Кечерукъланы Байдымат. Аскербий Киреев бла мен эртте шохайла болгъанбыз, досла. Ол къуру ногъайны адамы тюлдю, ол дунияны адамыды. Аны аллай уллу джюреги болгъан Аскербийди. Аскербий бла биз чыгъармачылыкъ шохлукъну кёп джылланы джюрютюп тургъанбыз. Ол мени назмуларымы, ятлаула дейле ногъайча, ногъайчагъа кёчюрюп, мен аны назмуларын къарачайчагъа кёчюрюп, китаплагъа къошханма. Джыр китап, биринчи Ногъайда, эм да Къарачайда сабийлеге аталгъан биринчи джыр китапны кёчюрген да ол болгъанды, джарымын, Аскербий Суюнович. Къалай айтайым сизге, келсем, аллай халал эди, назмуларымы бюсюреусюз этмей эди. Хаман да «Ногъай дауусуда» чыгъарып тургъан назмуларымы. Бек аламат адам. Мен да къолумдан келгенча аны назмуларын, беллауларын къарачай тилге кёчюрюп, китапларыма къошханма. Катя бла да, юй бийчеси бла да бек эгечимча кёреме, татахбыз, юйлеринде да болгъанма. Аскербийча адам джокъду дерге боллукъду. Халал, акъыллы. Былай келсенг да, бетинден нюр ургъан. Билмейме, къарнашым, къарнашым. Аны миллетлиги джокъду, ногъай дерге болмайды Аскербийге. Аскербий, черкес да Аскербий, абаза да, къарачай да, орус да, орман да, Аскербийни аллай джюреги бар эди. Биз аныча джашай билмейбиз, Аскербийча. Аллах рахмат этсин мени багъалы Аскербий къарнашымы. Заман къысхады. Бири-бирибизни кётюре, миллетлигибизни атын айтдыра, бири-бирибизге башха миллет болса да шох джашап, бири-бирибизге билек болуп джашайыкъ. Киреев Аскербийни сабийлеге аталгъан кёп назмулары, хапарлары, джырлары барды. Ол аланы бек сюе эди. Кеси джашаудан кетгели 10 джыл болса да, Аскербий чыгъаргъан «Маметекей» журналны сабийле асырап турадыла, окъуйдула, джырларын школлада джырлайдыла. Ногъай халкъны белгили джазыучусу, журналист Киреев Аскербийге орден Почёта, кърал саугъаны бергендиле. Къарачай-Черкесияны халкъ поэти деген сыйлы атны джюрютеди. Бюгюнлюкде аны ана тилде чыкъгъан «Маметекей» деген сабий журналын джаш тёлю алып алгъа элтеди. Аскербийни мемориал къангасын басманы юйюню аллында дагъы митингде кёп адам джылы сёз айтды. Черкесск шахарны администрациясындан, Кърал Думаны депутатларындан, джазыучула, поэтле, гитче сабийлеге дери аны керти сюйген адамла адамлыкъ шартларын, ариу халисин черте, кёп джылы сёзлени айтдыла. Тотчаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Бизни джашауубузгъа джангы кирген психология усталыкъ бек керекли болгъанын энди ачыкълай башлагъанбыз. Аны себепли къралыбыз психолог усталыкъгъа уллу эс бёледи. Ол керекли болмагъан тейри предприятие бла организация болмаз деп кёлюбюзге келеди. Кёп джылны бу усталыкъ бла ишлеген, студентлеге терен билим берип, джашауну кенг джолуна хазырлагъан сынамлы устаз Къойчуланы Хусейни къызыды. Психолог деген профессия бизни республикада алай уллу ангылашыннган да эте болмаз до конца. Артына дери, ахырына дери ангылап бошаялмайды миллет. Но психологну кючю да, къарыуу да, болуму да, акъылы да, къайдам, къайсы бир тюрлю заты да бек теренди, бек уллуду. Биз психологланы бери бу институтха алгъан сагъатыбызда, энди аллында кёбюрек да бар эдиле, бусагъатда бир аз азыракъ да болгъандыла, но алай болгъанлыкъгъа, мен сизге бир затны айтайым. Дунияны башында кёп тюрлю къыйынлыкъ болады. Уллу къыйынлыкъланы айтмасакъ да, ууакъ-тюек затланы. Вот сабий бла ата, ана ангыламайла бир-бирлерин. Устазла бла сохтала ангыламайла бир-бирлерин. Аланы ангылатыргъа, аланы тюз халда тындырыргъа ол джумушну. Сабий атасына, анасына джууап этмезча. Сохта школда устазгъа тынгылап, айтханын этерча. Къайдам, бизде подросток зат деп болады. Ол къыйын немеге саналады. Хар студент бла Бютеу группа бла сёлешгенча, хар бири бла алай сёлешебиз. Сора психологну уа бюгюн кереклисине, наверное, сиз шагъат боллукъ болурсуз, керекди деб, ол айталлыкъ болурбуз барыбыз да. Не ючюн десегиз, психологла только школада керек тюлдюле. Психологла, сёз ючюн, тюрлю-тюрлю суицидле болалла, катастрофала болалла, къайдам, наводнениела болалла, терен ауруула болалла, авариягъа тюшгенле болалла, тюрлю-тюрлю къыйынлыкъла кёбдюле. Ма ол сагъатда бизни къатыгъызда психолог болса, керти ангыларгъа боллукъсуз, сизге къыйын боллукъ тюлдю. Ол сизге болушурукъду, ол сизге ангылатырыкъды. Сизни кючюгюз бла, сизни къыйынлыгъыгъызны, къайдам, бир кесек проживать этергеми дейик, переживать этергеми дейик, ол болушурукъду. Лагъымлары психологияны бек кёб тюрлюдю. Энди методла дейбиз да биз алагъа, сёз ючюн. Ол лагъымла бир да кёбдюле. Просто ушакъ бла да болургъа боллукъду ол. Андан сора ма бу джазыу бла да. Сен алагъа соруу бересе, ала сеннге ответ къайтаралла, къайдам. Ма ол соруу бла да алыргъа боллукъду. Андан сора бизни немебизде, наукабызда психодиагностика деб болады. Психодиагностические измерения личности деб алай айтабыз. Сёз ючюн, адамны олтуртаса, тынгылайса. Эм биринчи магъанасы психологну, ол внимательно тынгылагъан адамны бушууна, къыйналгъанына, къайдам, тюрлю-тюрлю джарсыуларына. Ол анга тамам иги тынгыласа, ол сеннге келген адам былай бир кесек тынчлыкълы болады. Ол тынгылагъандан сора, ма бюгюн алай эт, тамбла былай эт, ма былайын былай этейик, кел, экибиз да ма бу затха бир къарайыкъ деб, программа составить этиб берсенг, сен анга болушлукъ этесе. Ма МВД-да къарасакъ бизникиле, ма бу инвалидность группа берген джерде психолог олтурады. Школлада, 17-чи школда алтаулан олтуралла, группа психологов. Хар школгъа да керек эди аллай бир адам. Школлада психологла ишлеселе, сабийлени окъуу аллары да иги боллукъду, халилери да иги боллукъду, билимлери да иги боллукъду. Къайдам, башха тюрлю затла да аз боллукъла, хылымлы затла да аз боллукъла. Психолог бир да керек адамды бюгюнлюкде бизге. Биз до конца былай конкретно ангылаялмайбыз аны ансы. Бизни факультетибиз ол затла бла кюрешеди. И мен къууанама. Ма хар джерге къарасам, поликлиникада студентчигим олтуруб турур. Немеде, ол инвалидность берген джерде ол олтуруб турурла. МВД-гъа барсам, мени группам, кесими эки студентим центр психологической реабилитации ачыб туралла. Мен аланы кёрсем, мен бек уллу къууанама. Вот аны ючюнлюкге магъанасы психологланы бек уллуду бюгюнлюкде. Сёз ючюн, вакцинацияны этдиралмай, артларына тартыб тургъанла барла. Былагъа керекмиди психологла айтыб, юретиб, къайдам, кёзлерин кёргюзтюб, барысы былай вакцинация, къоркъмагъанлай. Билемисиз, Ахмат, адамгъа этерин излемеген, адам кеси ичинден бир затха былай бир ышаны болмаса, аны алыб башха тюрлю этген бек къыйынды. Но, тем не менее, айтыб, ангылатыб, действительно, коронавирусну ауурлугъун бары да ангыладыла. Бир талай адамыбыз да кетди ол дуниягъа. Къайдам, ауруб, инджилиб чыкъгъанла да кёб адам болдула. Энтда билмейбиз, арты къалай боллугъун да энтда билмейбиз. Мен ангылагъаннга кёре, къарангылыкъ этмейин, вакцинацияны бардырыргъа керекди деб акъылым алайды. Но адам ичинден, огъай, огъай, мен этерик тюлме деб артына тартса, 10 психологунг барыб кюрешсе да этерлик тюлдю. Адамны ичинден былай къалай да болсун бир ышаны болургъа керекди анга. Бир ийнанмакълыгъы болургъа керекди анга. Акъыл теккил бола тургъан адамлагъа психолог болушурукъду. Поликлиникалада бардыла психологла. Аланы ишлей болурла деб акъылым алайды. Ишлерге керекдиле, ишлемей эселе да. Ангылаймысыз? Психолог болургъа керекди. Любой поликлиникада, любой больницада постоперационные, посттравматические переживания деб болады. Адам бир кесек ауруб чыкъгъан адамгъа да керекди психолог. Билемисиз? Адам ёлгеннге къой эсенг, къайдам, суу къобханнга, джер тебрегеннге къой эсенг, сёз ючюн, къазауатха къой эсенг, просто ма былай ауруб чыкъгъан адамгъа да психолог бек аман уллу неме берирге боллукъду, поддержка берирге боллукъду деб акъылым алайды. И мени сабийлерим да, сабийлерим демейик, энди мени студентлерим, выпускниклерим алай кёб затланы этедиле. Къууанама, бизни выпускниклерибиз кёб джерде болду. Бир выпускнигибиз да джокъду вообще ишсиз тургъан бюгюнлюкде. Алай айтыб махтаныргъа кишини да болмаз бусагъатда возможности. Биз азбыз, орунчукъла табалла. Ма бу бошагъан джерлерин унутуб къоймай, келиб, Фатима Гусейновна, ма былай бир вопросум бар, бир къарасагъыз деселе, къууаннгандан къарарыкъбыз. Барыбыз да, джангыз мен тюл, мени бла да бек иги специалистле ишлейдиле кафедрада. Бары да болушхан да этерикле, къарагъан да этерикдиле. И барына да бек уллу тилегим, атыб къоймай, дипломну ары салыб къоймайын, по специальности бир кесек джерде аз затчыкъдан башласала да, ишлеб башласала, бек разы боллукъма. Сразу генерал болуб киши къалмайды. Бир аз затдан башлайды. Ма алай аз затдан башлаб, барына да тилерим, дипломларын оправдать этселе, ол мени дыгалас этип, ол бир талай джылны кюрешгеними оправдать этселе, сюеме. Барыбызгъа да Аллах сюек саулукъ берсин, полностью Аллах муратларыбызны берсин. Аурусуз, ёлюмсюз, чырмаусуз, узакъ-узун, тынчлыкълы, огъурлу, хурметли джашауну джашарча Аллах алай этсин. Джайгъы кёзюуде кюнле исси болсала, солургъа тау ёзенлеге барадыла. Артыкъ да бек махаргъа кёп адам юйдегилери бла барып, гара сууланы ичип, тау хауаланы солуп, ызларына кетедиле. Алай а кирсизликни сакъламайдыла. Аны юсюнден бу сюжетибизде айтабыз. Республиканы эм ариу джерлерини бири Махарды. Бери кёп адам юйдегилери бла бирге келип, кюн иссиледе тау хауаны солуп, таулагъа чыгъып, кёгетле джыйып кетиучендиле. Биз аллай юйдегилени бирине тюбедик анда. Ала Ставропольдан келгендиле, сабийлери бла. Бек ариуду, кирсиз хауа, тау хауа саулукъгъа бек игиди, дейдиле. Къуру бир джерден болмай, Краснодардан, Нарсанадан, башха джерледен да келип, Ставропольдан солуйдула. Бюгюн бери талай кере сууда джюзюуде дунияны чемпиону Ольга Ключникова да келгенди. Аны бла бирге олимпия чемпиону Диналаны Расул да барды. Башхала да келип солуйдула. Барысындан да бек сабийле бек къууанадыла. Махар нарзаннга барып, андан ичедиле. Мында талай кюн туруп кетселе, сабийле школгъа барсала да, анда джайгъы каникулларын къалай ашыргъанларыны юсюнден сочинениела джазадыла. Атала, анала да бек къууанадыла быллай табийгъаты болгъан джерге келгенлерине. Мында бюгюнлюкде спортчу джашланы клублары барды. Ала да солуу кюнледе келип, саулукъларын бегитип, сууда джууунуп, санларын чыныкъдырып кетедиле. Аламат ашхы джерде джашайбыз, табийгъатыбыз ариу, адамлары иги, намыслы, къонакъбай сюйген, къонакъбайлыкъ эте билген. Баям, къарачай миллетим. Къачан да ол зат айтылып тургъанды. Аллах ёмюрюн узакъ этсин. Къартларыбызгъа Аллах саулукъ берсин. Ма былайгъа келтирип, ма Алчакъланы Русланнга келтирип, ма былайда базада джыл сайын сабийлени кёп затны юсю бла этерге юретебиз. Тренировкала да этелле, от этерге да юренелле, къой кесерге да юренелле, санларгъа да юренелле, адетлеге, намысха мында къартларыбыз юретелле. Каникулланы кёзюуюнде сабийлеге джубанчха къоянчыкъла тутадыла. Алагъа аш-суу бередиле. Аны башха сейир затлары да барды. Ашаргъа чапракъларын сюелле ашаргъа. Къайдам, терекни чапракъларын ашайла, суу ичелле. Кесини ашларын да береме. Энди талай кюнден мында таулада наныкъла бишип джетерикле. Таулагъа чыгъып, кёгетле да джыярыкъла. Алай а былайда бир зат айтырыбыз барды. Бери келгенле пакетле бла аш-суу келтиргенлерин къоюп, кетерге ёч боладыла. Мындан алда бизни телевиденияны журналистлери барып, анда болумгъа къарап кетгенди. Солугъан адамла кеслери айтханнга кёре, биз машинагъа салып, биргебизге алып кетебиз, дейдиле. Сау болсунла. Былай этгенле аз болсала да бардыла. Бу джашланы этгенлери башхалагъа да юлгюдю. Бери кир пакетлени алып кетерге машина да келмейди. Биз кесибиз Учкуланнга элтип, анда беребиз, дейди «Глобус» турбазаны директоруну заместители Къулчаланы Асият. Отдыхающий юйледен мешоклагъа джыябыз, мешокладан Учкуланнга элтебиз, мусоровоз приезжает по четвергам и алады. Келип алсала, было бы хорошо бизге да. Иги боллукъ эди, но келмейле почему-то. Аны себепли кесибиз мешокла, отдыхающий юйлеге тилейме, ма былайчыкъгъа, загородкагъа джый дейме, а дальше мешки собираю и ашырабыз элге. Табийгъатны бек ариу, кирсиз хауасы болгъан джерибиз Махарны кирсизлигин сакълау хар бирибизни да баш борчубуз десек, джангыллыкъ тюлбюз. Солургъа къайры барсакъ да, ызыбыздан кирсизлик къалыргъа керекди. Алайсыз бизни ариу джерлерибиз кир багушлагъа бурулургъа боллукъду. Чотчаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сизни оюн-иги бериулерибизге къараргъа чакъырабыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Республикабызгъа джайны исси кюнлери келдиле. Орта тергеу бла хауаны иссилиги 30-35 градусха дери джетгенди. Кечелери да джылыды, 20-22 градус боладыла. Тау районлада уа бу санла бир кесек тёбендиле. Кюндюз 28-32 градус иссилик, кече уа 16-18 градусха дери тюшеди. Черкесск шахарда болуб къалмай, бютеу республикада да бюгюн бла тамбла кюн булутлу болса да, салкъын тюлдю. Иссилик 35-37 градусха дери джетерикди. Солуу кюнледе таулагъа солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырадыла.